Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Сывлӑх сунатпӑр, савӑк вӑхӑт тӗлне пултӑр пур телекуракана тесе эпир сире, тусӑмӑрсем, сенкер экран умне йыхравлатпӑр. Паянхи ир те сирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ эрнене, ҫӗнӗ куна тата ҫӗнӗ ире пуҫлатпӑр. Вӑл та сирӗншӗн кӑмӑллӑ, ырӑ ир пултӑрччӗ. Ума лартнӑ пур тӗллеве те сирӗн паян пурнӑҫламалла пултӑрччӗ. Ҫак хӗллехи асамлӑ ир сирӗн умра эсир тахҫантанпах тутанма ӗмӗтленнӗ техӗмлӗ кофе е пылак чей пултӑрччӗ. Чунра вара савӑк кӑмӑл-туйӑм хуҫалантӑр. Кил-ҫуртри экран ҫинче ир пулсан кӑларӑм янӑратӑр. Сывлӑх сунса сире пирӗнпе пӗрле пулма йыхравлатпӑр. Саламлатпӑр сире пурне те ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ятпа, ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа. Пирӗнпе пӗрле кӗтсе илӗр эсир ҫӗнӗ куна, вара веҫ аван пулать. Тата пирӗнпе эсир ҫыхӑну тытӑр пирӗн ВКонтакте сетьри ушкӑнра. Яланхи пекех кӗтетпӗр эпир сире. Паян эсир мӗнле уяв иккенне пӗлетӗр. Ман шутпа пурте астӑваҫҫӗ-ха. Паян студентсен кунӗ, ҫавӑнпа та ҫакӑн пирки калаҫатпӑр эпир. Ҫырса хӑварӑр, ӑҫта вӗреннӗ эсир, мӗнлерех вӗреннӗ эсир, лайӑх вӗреннӗ е аванах мар-и? Кӗтетпӗр сире пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Паянхи кун ҫамрӑклӑх уявӗпе пур студентсене тата хӑҫан та пулсассӑн студент ята илтме тивӗҫ пулнӑ мухтавлӑ тӗрлӗ ӳсӗмри куракансене уяв ячӗпе саламлас килет. Унсӑр пуҫне шӑпах та паян эпир сӑваплӑ Татьяна ята йӑтса ҫӳрекен пур пултаруллӑ пике хӗрарӑма та ӑшшӑн саламлатпӑр. Ир пулсан кӑларӑм сирӗн пирки те манманни пирки, сире те тимлӗх уйӑрса сума суни пирки аса илтеретпӗр. Тепӗр хут пурне те савӑнӑҫлӑ, илемлӗ, кӑмӑллӑ ир сунатпӑр. Ҫанталӑкӗ паян тӗлӗнмелле ӑшӑ. Ҫапах та тула тухсассӑн хаклӑ телекураканӑмӑрсем тимлӗхе ан ҫухатӑр, хӑвӑра упрӑр, сывлӑхшӑн тӑрӑшӑр тесе калас килет. Паянхи кун руль умне ларма васкакан водительсене ҫул ҫинче уйрӑм тимлӗрех пулма ыйтас килет. Ҫанталӑкӗ ӑшӑ тӑрсассӑн, пирӗн кӑмӑлсем савӑк пулсассӑн, тимлӗх пӗрремӗш вырӑнта пулсассӑн пӗтӗмпех аван пулать. Ҫакна манса ан кайӑр. Тата, юлташсем, пирӗн халӗ паянхи кунпа тӗплӗнрех паллашмалла, ҫавӑнпа та телевизор сассине халӗ эсир вӑйлӑрах тӑвӑр. Пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров сире кунран-кун рубрикӑпа паллаштарать. Тимлетпӗр. Пӗтӗм тӗнчери студент кунӗ урӑхланӑ Татьяна кунӗ теҫҫӗ. Раҫҫейри тинӗс ҫар флочӗн штурманӗн кунӗ. 1925 ҫулта Хусанта Ҫӗнӗ ял ятпа чӑвашла хаҫат пичетленсе тухнӑ. Вӑл 1926 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче тухма чарӑннӑ. 1935 ҫулта Ҫӗмӗрле тӑрӑхне йӗркелесси пирки хушу кӑларнӑ. 1974 ҫулта Шупашкарти лента тӗртекен хапрӑк хӑрушсӑрлӑх пиҫиххи кӑларма тытӑннӑ. Ҫӗршывра вӑл пӗртен-пӗрре пулнӑ. 2013 ҫулта Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ Чӑваш музыкин кунӗсем ятпа ҫӗнӗ проект хута янӑ. Куславкка тӑрӑхӗнчи Карачра Мария Ухсай ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, драматург ҫуралнӑ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Пӑсӑрманра Чӑваш СССРӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ҫыравҫӑ, журналист Павел Крысин кун ҫути курнӑ. Тутарстанри Ҫӗпрел тӑрӑхӗнчи Кӗҫӗн Упире ташӑҫӑ, балетмейстер, Чӑваш Ен тата Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ташӑ ӑсти, Сӑвар халӑх ташӑ ансамблӗн ертӳҫи Анатолий Музыкантов ҫут тӗнчене килнӗ. Кунран кун рубрикӑна сирӗн телекураканӑмӑрсем паян сирӗн пурнӑҫра пулса иртекен ӗмӗр асра юлмалли кӑмӑллӑ та илемлӗ самантсемпе пуянлатмалла пултӑрччӗ. Юлташсем тепӗр хут аса илтеретпӗр сире. Эпир паян студентсем пирки калаҫатпӑр сирӗнпе. Сирӗн комментарисене кӗтетпӗр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Акӑ мӗн пирки ыйтса пӗлес килет сиртен. Эсир хӑш ҫулсенче студент пулнӑ, ӑҫта вӗреннӗ эсир, студент пурнӑҫне еплерех аса илетӗр? Эсир тата студентсен пурнӑҫӗнчи чи асра юлнӑ куна аса илсе ҫырса хӑварсамӑр эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр сире. Пирӗнпе тачӑ ҫыхӑнура пулнине чӑнах та тусӑмӑрсем интернет тетелӗнче ҫирӗплетсе пама манса ан кайӑр. Тен, хӑшӗсем хӑйсен шухӑшне шӑрҫалас та килмест пулӗ. Эпир сире те пирӗнпе пӗрлех пулма ыйтатпӑр. Ма тесессӗн ир пулсан кӑларӑм тӗрлӗ рубрикӑпа пуян. Пирӗнпе пӗрле пулсассӑн пурнӑҫри ҫӗнӗлӗхсем пирки, ырӑ та кӑмӑллӑ хыпарсем пирки пӗлме пулать. Ҫавӑн пекех ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ мӗн тума хушать-ши? Кун пирки те тимлесе, итлесе пӗлме май пур иккен. Ҫавӑнпа та ҫак самантрах ҫамрӑк журналист Милена Алексеева сире ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗпе гороскоппа паллаштарӗ. Сурӑхсем, пур япалара та айӑпли шырама пӑрахӑр. Паян хӑвӑра йӗркене кӗртме ӑнӑҫлӑ кун, ҫӳҫе кастарма пултаратӑр. Каҫкӳлӗм вара сире пӗр илемлӗ хирӗҫ несӗллӗ ҫынпа тӗл пулу кӗтет. Вӑкӑрсем, паян хӑвӑрти начар енсене тӗппипех пӗтерӗр. Ӗҫре вара сире пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Ӗҫтешсенчен чылай ӑшӑ сӑмах илтетӗр. Йӗкӗрешсен паянхи кун ҫурӑма тата мӑя массаж тутарма кайсан аван пулмалла. Косметолог тата парикмахер патне те илемленме кайсан лайӑх пулать. Раксем, сире укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем кӗтеҫҫӗ. Нумай шухӑш пулнипе сирӗн ӑш та вӑркама пуҫлать, юратура ӑнӑҫу кӗтет. Арӑслансене паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Анчах та сӑмсана каҫӑртма кирлӗ мар, ӗҫтешсем вара сиртен паян пӗрре кӑна мар канаш ыйтма пултараҫҫӗ. Хӗрсен пурнӑҫри хӑш-пӗр самантсем ҫине тӳррӗн пӑхма вӗренмелле, укҫа-тенкӗпе ытлашши иртӗхмелле мар, калаҫас килмен ҫынсенчен пытанӑр. Тарасасем паян ирпех кун тӑршшӗпе тумалли ӗҫсене планласа хураҫҫӗ. Сирӗн паян кану кунӗ пулать. Ҫавӑнпа та паянхи куна юлташсемпе тӗл пулса ларса ирттерсен аван пулмалла. Скорпионсем паян хӑйсене мӑнаҫлӑ вӗрентекен евӗр тытаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ҫемьери кӗҫӗнреххисене вӗрентме сӗнеҫҫӗ. Ачасене ялан вӑрҫнипе кӑна мар, вӗсен ҫывӑх юлташӗ пулма тӑрӑшмалла. Ухӑҫӑсем паян хаваслӑ кӑмӑллӑ пулаҫҫӗ. Сире ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ сӗнме пултараҫҫӗ. Ҫавна кура паянхи кун сирӗн шухӑшсем хушшинче иртет. Тукачакисем паян кун тӑршшӗпех ӗҫсӗр явкаланса ҫӳреҫҫӗ. Килтисем вара сире кӳрентерес шухӑшлӑ пулаҫҫӗ. Вӗсен умӗнчех макӑрса ярас килсе кайӗ. Шыв тӑкансем паян кун тӑршшӗпех ӑшӑ туйӑмсем шыраҫҫӗ. Анчах та сыв сӑмахсем ҫеҫ илтмелле пулать сирӗн. Ҫӑлтӑрсем сире ӗҫре ытларах вӑй хума хушаҫҫӗ. Пулӑсем нихӑҫан та хӑйсене мӗнле те йӑнӑш тунӑшӑн айӑпламаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем паян сире пур пулӑмра та лайӑх енсем курма сӗнеҫҫӗ. Тахҫан тунӑ йӑнӑшсене тӳрлетме май пулать. Ҫӑлтӑрсен асӑрхаттарӑвӗ тата вӗсен сӗнӳ канашӗ сире, тусӑмӑрсем, ырӑ та пархатарлӑ ӗҫсем тума пулӑшса пыччӑр тесе калас килет. Пире вара ир пулсан кӑларӑма ертсе пыни савӑнма тата савӑнӑҫ туйӑмне сире парнелеме пулӑшса пырать. Ма тесессӗн эпир пирӗн телекуракансем пирӗнпе тачӑ ҫыхӑнура пулнине кулленех пирӗн темӑсемпе хастар хутшӑнса эсир хӑвӑр шухӑшӑрсене комментари евӗр ҫырса хӑварнинчен ҫирӗплетме. пултаратпӑр. Дима, вӑхӑта вӑраха ямасӑр ҫак самантрах телекуракансен шухӑшӗпе ытти туссене те паллаштарар пулӗ. Арина Алексеева ҫырса хӑварнӑ 1993 1998 ҫулсенче Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗнче вӗреннӗ тет. Чӑваш филологипе культура факультетӗнче культурологи уйрӑмӗнче. Асӑмри чи хаваслӑ та кӑсӑклӑ самантсем студент пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ. Эпир питӗ туслӑ пурӑннӑ, аван вӗреннӗ, каникул тата районсенче практикӑра пулнӑ, тӗрлӗ ялта концертсем лартса ҫынсене савӑнтарнӑ, ӗлӗкхи юрӑсене ҫырса илнӗ, йӗтемре те ӗҫленӗ. Аслӑрах ҫулсенче хулари шкулсенче практикӑра пулнӑ. Чи юратнӑ вӗрентекенсем Николай Иванович Егоров профессор, Земфира Кузьминична Яковлева, Захар Иванович Григорьев, Петр Яковлевич Яковлев пулнӑ. Вӗсем вӗрентни паянхи кун та асрах канашӗсемпе усӑ куратӑп. Тӑхӑрнӑмӗш ҫулсем, паллах, хальхи пурнӑҫран уйрӑлса тӑнӑ. Эпир юлташсемпе туслӑ пурӑнни питӗ, пире питӗ пулӑшнӑ. Пӗтӗм савӑнӑҫа та, йывӑрлӑха та пӗрле пайланӑ. Асра юлнӑ самантсем ҫав тери нумай. Юлташсемпе тӗл пулнӑ чух яланах аса илетпӗр, тет Арина. 2005 ҫулта тата культура институтне вӗренме кӗтӗм. Унта вара пултарулӑх енӗпе нумай пӗлӳ илтӗм, культурӑра ӗҫлекен нумай паллӑ ҫынпа паллашрӑм. Пурне те уяв ячӗпе сывлӑхлӑ пулӑр, тет Арина. Тавах сире, Арина. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр тетпӗр эпир те. 90-мӗш ҫулсенче студент пулма пулсассӑн та сирӗнпе пӗрле комментари ҫырса хӑварнӑран ҫак тапхӑра таврӑнтӑмӑр. Малаллах кайтпӑр пирӗн пултаруллӑ телекуракан паян та хӑй шухӑшне илемлӗ сӑвӑра шӑрҫаласа пирӗн пата илсе ҫитерме пултарнӑ. Алина Николаевӑн шухӑшӗпе паллаштаратӑп. Салам! Ҫиҫӗм евӗр хӑвӑрт иртрӗҫ студент чухнехи кунсем. Асилӳ саманчӗ ҫитрӗ. Вӗсем чи илемлисем. Университет пӗрреччӗ ун чухне Шупашкарта. Шурӑ Шупашкар хитреччӗ. Ҫамрӑк пулнӑ хамӑр та. Асӑмра хаваслӑ яшлӑх. Лекцисем, семинарсем, студентсем хитре малашлӑх. Халь хитре асилӳсем. Килӗшетпӗр сирӗн кашни сӑмахпа. Илемлӗ сӑвӑ хыҫҫӑн илемлӗ юрра та эфира кӑларас килет. Ма тесессӗн паян чӑнласах та пур телекураканӑн та пысӑк уяв. Студентсен кунӗ вӑл тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынна пӗтӗҫтерекен уяв. Ма тесессӗн чӑнласах та ҫак уяв пуриншӗн те пысӑк та сумлӑ уяв пулса тӑрать. Акӑ, сӑмахран, вӗрентекенсем вӗсем аслӑ ҫулри ҫынсем, унсӑр пуҫне 20, 30, 40, 50 ҫул каялла студент пулнӑ хастарсем те паянхи кун сенкер экран умӗнчех тетпӗр. Сире сума суса, сирӗн уяв сӗмӗ тата та хаваслӑрах, савӑкрах пултӑр тесе Александр Васильев репертуарӗнчи «Санпа чухне кӑна» илемлӗ юрра халех эфира васкататпӑр. Ман асӑмра манми телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗ шурӑ хурӑнсем, Пире кӗтетчӗ Шупашкар урамӗсем, урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тенӗчче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейлине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Ӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тен, таврӑнатӑн ҫухатман эп туйӑма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра, Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тенӗчче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейлине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши эп хам юратӑва? Хӑҫан сиплейӗп-ши аманнӑ чунӑма? Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма? Турӑ пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӳнме мана, сӳнме мана, сӳнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тенӗччӗ, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗн тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗн тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗн тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-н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 а. На-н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 а. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Александр Васильевӑн илемлӗ юррине тимленӗ май пирӗн телекуракансем ахӑртнех Дима студент пурнӑҫӗнчи чун савнӑ ҫыннине аса илчӗҫ те паянхи кун ҫак чун савнӑ ҫын вӗсен мӑшӑрӗ пулнӑшӑн ҫӳлти Турра тав турӗҫ пулӗ тетпӗр. Ма тесессӗн статистика кӑтартнӑ тӑрӑх вӑт 60% ҫын студент пурнӑҫӗнче шӑпах та ҫемье ҫавӑрать. Ҫавӑнпа та паянхи кун эсир юратнӑ мӑшӑрсене те ҫакӑн пек асамлӑ вӑхӑтра сирӗн ҫул ҫинче тӗл пулнӑшӑн тав сӑмахӗ калама пултаратӑр. Эпир хамӑр калаҫӑва малаллах уяв пирки тӑсатпӑр, студентсен кунӗ пирки сӑмахлатпӑр. Сире, хаклӑ телекуракансем, студент пурнӑҫне пирӗнпе пӗрле асаилӳ ҫӑмхине сӳтсе таврӑнма йыхравлатпӑр. Людмила Николаева ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пурне те тет эпӗ тӑхӑрнӑ икке, тӑхӑрнӑ ҫиччӗмӗш ҫулсенче Шупашкарти музыка училищин дирижерпа хор уйрӑмӗн студенчӗ пулнӑ. Хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх университечӗн истори факультетне 2006-мӗш ҫулта вӗренсе тухрӑм. Студент пурнӑҫӗ вӑл хӑйне майлӑ интереслӗ те хаваслӑ вӑхӑт. Чи асра юлнӑ самантсенчен пӗри вара общежити пурнӑҫӗ. Коридорта соревнованисем ирттереттӗмӗрччӗ, хаваслӑ пурӑннӑ. Йошкар-Олана студентсен хорӗпе гастроле кайни те лайӑхах асра-ха. Пурнӑҫӑн кашни пайӗ вӑл хӑйне майлӑ интереслӗ, тӗрӗс усӑ курма пӗлмелле анчах. Чӑнах та, Людмила питӗ тӗрӗс сӑмахсем ҫырса хӑварнӑ. Хальхи вӑхӑтри студентсене ҫак сӑмахсене каласа хӑварас килет. Чӑнах та, тӗрӗс усӑ курма пӗлӗр хӑвӑр вӑхӑтӑра. Тата студент пурнӑҫӗпе савӑнӑр, киленӗр. Нумай чухне студентсенчен ӑна тумалла, кӑна тумалла, ӗлкӗрейместпӗр, унта ҫитмелле, кӑна пурнӑҫламалла теҫҫӗ. Ҫакӑ ӗнтӗ вӑл асамлӑ студентӑн пурнӑҫӗ. Ҫак вӑхӑтпа сирӗн киленмелле те тусӑмӑрсем. Галина Никитинана хуравӗпе те сире ҫак самантрах паллаштарас килет. Ырӑ ир Чӑваш Енӗ. Паянхи илемлӗ кун студентсене уяв ячӗпе саламлас килет. Студент пурнӑҫӗ питӗ кӑсӑклӑ. Кашни саманта хаклӑр туссем. Татьянӑсене те паянхи ир пысӑк салам. Ҫирӗп сывлӑх телей ӑнӑҫу сунатӑп. Эпӗ икӗ пин те ҫиччӗмӗшпе икӗ пин те вуниккӗмӗш ҫулсенче Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ пулнӑ. Журналистика факультетӗнчен вӗренсе тухнӑ. Кашни кун питӗ интереслӗ иртетчӗ. Кашни саманчӗ ҫав тери кӑсӑклӑ. Общежитире те, университетра та ҫав тери аванччӗ. Пӗр самант аса килет. Манӑн чеелӗх тени ҫукчӗ. Иккӗмӗш курсра математикӑпа экзамен тытмаллаччӗ. Реферат мелӗпе ҫырса памалла пулнӑ ӑна. Ку предметпа ман туслӑх тӑваттӑ паллӑпа шкултах танлашатчӗ. Ҫавӑнпа эпӗ университетра та ҫак паллах пулать пулӗ тенӗччӗ. Преподаватель мӗн хушнине ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр шутларӑм. Ирхине университета утрӑм. Анчах та рефератне малтан электрон версипе кӑтартмалла. Кӑтартрӑм. Пиллӗклӗх шутланӑ терӗҫ, зачеткӑна парӑр терӗҫ. Эпӗ вара тыттарас вырӑнне сире реферат кирлӗ мар-им вара тетӗп. Юлташсем те, преподавательсем те кулсах ячӗҫ. Зачетка ыйтнӑ чухне эпӗ ӗҫе вӗҫлеменни пирки пӑшӑрханатӑп-ҫке, тесе ҫырать Галина. Апла пулсассӑн тӑваттӑран пиллӗк илме те май пур. Шкулта пиллӗк илейменнине студент пурнӑҫӗнче эсир ҫакӑн пек наука гранитне кӑшланипе ҫирӗплетсе кӑтартнӑ. Ку ҫав тери кӑмӑллӑ аса илӳ. Сильва Казакова тата ҫырса хӑварнӑ салам пурне тет эпӗ Иленка Чугульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ют ҫӗршыв литератури уйрӑмӗнче 2005-мӗш 2010-мӗш ҫулсенче ӑс пухнӑ. Хам студент пулнӑ вӑхӑтсенчи лайӑх самантсене анчах аса илетӗп. Вӗренме Ҫӑмӑлах марччӗ те, питӗ интереслӗччӗ, тет Сильва. Тавах сире ҫакӑн пек комментари ҫырса хӑварнӑшӑн. Алина Савельевӑн шухӑшӗпе те ҫак самантрах паллаштарас килет. Салам пултӑр. Эпӗ Илья Николаевич Ульянов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх университетӗнче 1995 2000-мӗш ҫулсенче вӗреннӗ. Чӑваш филологийӗпе культура факультетне пӗтернӗ. Студент пурнӑҫне нимӗн те ҫитеймест пулӗ тетӗп. Пӗр сесси вӑхӑчӗ мӗне тӑрать. Пирӗн ушкӑн питӗ туслӑччӗ. Пӗр-пӗриншӗн кар тӑраттӑмӑр. Виҫҫӗмӗш курсра Элӗк районне ҫӗрулми пуҫтарма илсе кайрӗҫ пӗр уйӑхлӑха. Питӗ хаваслӑ вӑхӑтчӗ. Эпир унта хамӑр ушкӑн гимнне те ҫыртӑмӑр, ӗҫлерӗмӗр, концертсем лартса халӑха савӑнтартӑмӑр. Анчах вӑхӑт шӑвать. Студент вӑхӑчӗ те вӑшт иртсе каять тенӗ. Ҫапла ҫав. Паянхи кун мухтав Турра студент пулас тесессӗн, енчӗк тулли укҫа пулсассӑн, кирек ӑҫта та хушма пӗлӳ илме пулать. Тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш пӗлӳ пулсассӑн та, 60 е 70 ҫулта пулсассӑн та хӑваласа ямаҫҫӗ тесе палӑртас килет. Студент пурнӑҫӗ вӑл кӑмӑллӑ вӑхӑт. Ҫак вӑхӑта сирӗн те ӗмӗр-ӗмӗр савӑк туйӑмпа аса илмелле пултӑрччӗ. Паян уяв апла пулсассӑн чуна ҫывӑх юрӑсене янраттарар. Сире валли Алексей Шадриков. Ун хыҫҫӑн пирӗн тӗпеле пултаруллӑ студентсем килӗҫ. Венчете тӑратрӗҫ пире ҫӑлтӑрсем, тулли уйӑхӑн ахах пек ҫутисем, шур пӗркенчӗк пулчӗҫ ӗмӗр ҫеҫкисем, ӗмӗре пӗрлешрӗҫ пирӗн чӗресем, шур пӗркенчӗк пулчӗҫ ӗмӗр ҫеҫкисем, ӗмӗре пӗрлешрӗҫ пирӗн чӗресем. Пӗр санпа телейлӗ эпӗ, пӗр санпа юнашар утаҫҫӗ иккен ҫак ҫулпа. Юрату хӗлхемӗ пирӗн куҫсенче, ах, упраҫҫӗ туйӑма, ах, упраҫҫӗ туйӑма. Чӗресенче юхан шывӗ парнелерӗ тӗкӗрне, ачаш ҫилӗ кӑшт хумхатрӗ ун шывне, каҫхи кайӑкӗ юрларӗ юррине, чун савни каларӗ ӑшӑ сӑмахне, каҫхи кайӑкӗ юрларӗ юррине, чун савни каларӗ ӑшӑ сӑмахне. Пӗр санпа телейлӗ эпӗ, пӗр санпа юнашар утасчӗ иккен ҫак ҫулпа. Юрату хӗлхемӗ пирӗн куҫсенче, ах, упраҫҫӗ туйӑма, ах, упраҫҫӗ туйӑма. Чӗресенче. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире пурне те, хаклӑ куракансем, сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм. Ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шигарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа пирӗнпе ир пулсан кӑларӑма курса киленме йыхравлатпӑр. Студентсен кунӗнче пирӗн тӗпеле студентсем кӑна пуянлатма пултараҫҫӗ пулӗ. Ҫавӑнпа та паянхи ир сире пултаруллӑ та хастар Чӗмпӗр чӑваш пикипе паллаштарас тетпӗр. Вӑл Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вырӑс тата чӑваш филологи факультетӗнче виҫҫӗмӗш курсра пӗлӳ пухать. Вӑл ҫав тери хастар, вӑл питӗ пултаруллӑ, пур олимпиадӑна, конференцие, ӑмӑртӑва хутшӑнать. Хӑйӗн хастарлӑхне ҫитӗнекен ӑрӑва та, пӗрремӗш, иккӗмӗш курсра пӗлӳ пухакан студентсене те парнелет. Пирӗн тӗпелте тусӑмӑрсем паян Наталья Рахманова. Наташа, сывлӑх сунатпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Маша, Дима. Салам. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсӗ пирӗн тӗпеле килсе ҫитрӗн? Сирӗн пата яланах та хавас, ырӑ кӑмӑлпа килетӗп шав-шавах та. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑл сирӗнпе ҫумма ларма. Дима, уяв ячӗпе саламлар пулӗ. Паян Наташӑн пысӑк уяв. Тавтапуҫ. Наталья яланах пирӗнпе пӗрле-ха вӑл, ир пулсан кӑвармпа пӗрле, тӑрсан-тӑрсан комментарисем ҫырса хӑварать. Эп астунӑ тӑрӑх ҫапла вӗт? Ҫапла, шав-шавах ҫырап. Ҫырма тӑрӑшатӑп. Ҫавӑнпа тавах сана пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн паян та уяв ячӗпе саламлатпӑр. Ну вара мӗнле кӗтсе илетӗр эсир паян уява? Мӗнлерех ӗнтӗ? Эпӗ сирӗн ҫумӑрта кӗтсе илтӗм паянхи уява. Капла пулсан вара ытти ҫулсенче яланах та университетра, яланах та студентсен ҫумӗнче юратнӑ университетра ӗҫлетпӗр, вӗренетпӗр. Хальхи вӑхӑта сесси пӗтнӗ-и вара сирӗн? Сесси тапхӑрӗ пӗтрӗ. Икӗ кун каялла. Саламламалла пулсан ҫакӑнпа та. Чи кирлӗ ыйтса пӗлмелле, еплерех вӗҫленӗ эсӗ ҫак сессине? Пиллӗклӗх пӗтертӗм. Ну, маттур. Ҫара пиллӗкпе вӗренекен. Ҫара пиллӗкпе виҫҫӗмӗш курс таранччен. Ну, студентсен кунӗ Пӗлӳ пухакан студентсемшӗн еплерех вырӑн йышӑнакан уяв. Ӑна ытти ҫулсенче эсир мӗнле ирттеретӗр? Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсенче шӑпах та студентсен кунӗ тӗлне ҫакӑн пек сесси хупӑнать. Хӑш чухне юлашки кун экзамен лекет. Вара ун чухне мӗнле каламалла ӗнтӗ, кӑшт шеллесе лайӑхрах паллӑсем лартса параҫҫӗ. Ҫапла, студентсен кунӗ чӑнах та студентсене Студентсем валли пысӑк вырӑн юлса тӑрать, мӗншӗн тесессӗн студент вӑхӑтӗ вӑл хастар вӑхӑт, чи лайӑх вӑхӑт тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та студентсем хаваспах кӗтсе илеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Вӑл пирӗн уяв тесе ҫавӑнпа та савӑнаҫҫӗ. Сесси тапхӑрӗ пынӑ пулсассӑн та савӑнма май тупаҫҫӗ. Халь малалла каникул та ма савӑнас мар? Ҫапла. Тата шӑпах та ҫак сесси хыҫҫӑн, студентсен кунӗ хыҫҫӑн ҫанӑ тавӑрсах тӗрлӗ факультетри хастарсем студентсен ҫуркуннене тивӗҫлӗ кӗтсе илме хатӗрленӳ тапхӑрне пуҫлаҫҫӗ. Ну, уявпа тепӗр хут сана саламлатпӑр, Наташа. Хӑвӑнпа пирӗн телекуракансене паллаштар-ха. Ӑҫтан эсӗ Шупашкара лекнӗ? Эпӗ Чӗмпӗр облаҫӗнчен, Чӑнлӑ районӗнче Кивлхаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ӑс пӗлӳ те ҫав ялтах пухнӑ. Пӗрремӗш утӑмсем те, пӗрремӗш ҫӗнтерӳсем те ҫак ялта, ҫак шкулта пулнӑ. 2018 ҫулта вара Шупашкара Чӑваш патшалӑх педагогика университетне вӗренме кӗтӗм. Чӗмпӗр облаҫӗнчен. Ма Шупашкара килес терӗн? Ма Хусана е Чӗмпӗртех юлас темерӗн? Чӗмпӗрте юлас килмерӗ. Аттепе аннерен инҫерех тарас килчӗ тенӗ. Ҫук, ун пекех мар. Шупашкар хули мана килӗшет. Эпӗ вӗренме кӗриччен ҫак хулана Олимпиадӑсене ҫӳренӗччӗ виҫӗ ҫул. Ҫавӑнпа та кашни килмессерен мана Шупашкар хули нумайрах та нумайрах хӑйӗн илемӗпе ҫутӑ хула килӗшсе пыратчӗ. Чӗрене кӑмӑлласа, кӑмӑлласа пычӗ. Ҫавӑнпа та Шупашкар хулине килтен ытлашши инҫе мар хула пулса тӑчӗ те ҫавӑнпа Шупашкара килме май тытрӑм. Ну, Наташа, санпа паллаштарнӑ чухне эпӗ калаҫса татӑлнӑ пекех мухтарӑм сана. Халӗ эпӗ мухтанӑ кашни сӑмах чӑнласах та тӗрӗс пулнине ҫирӗплет. Вот студент пурнӑҫне эсӗ еплерех кӑмӑл-туйӑмпа вирхӗнсе кӗрсе кайрӑн. Пӗрремӗш ҫулсенчех эсӗ питӗ хастар вӗт-ха. Санпа эпир пӗрремӗш кӑларӑм йӗркелеместпӗр. Ҫавӑнпа та сана аван пӗлетпӗр. Вот студентӑн, чӑн-чӑн студентӑн еплерех пулмалла каласа кӑтарт-ха. Ман шухӑшпа, студент. Вӗренӳре те, пурнӑҫра, уявсенче те пӗтӗмпех пур ҫӗртре те ӗлкӗрмелле тесе шутлатӑп. Ҫав ӗҫсене вӗренӗве те, ӗҫе те, мӗнпур хамӑрӑн килте ӗҫсене те юратса чун-чӗререн туса пурӑнмалла тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн юратмасассӑн ӑҫта вӗреннине, мӗскер вӗреннине, мӗн ӗҫлине юратмасассӑн йывӑртарах пулать тесе шутлатӑп. Вӗҫех юратсан вара, пурнӑҫа юратсан, вӗренӗве юратсан, ӗҫе юратсан студент пурнӑҫӗ пӗтӗмпех те мӗнле каламалла, вӗресе тӑрать. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш курс пӗрремӗш курсрах паянхи кунчченех эпӗ университетра студентсемпе ӗҫлетӗп, уявсене тивӗҫ уявсем туса ертсе пыратпӑр, студентсене пулӑшатпӑр, вӗренме те ӗлкӗретпӗр. Ҫавӑн пекех эпир пӗлнӗ тӑрӑх сирӗн университетра та чи хастар студентсен ятарлӑ ушкӑнӗ пур. Эсӗ те ҫак ушкӑнра тӑратӑн. Ҫапла, эпӗ вырӑсла калсассӑн заместитель председателӗ пулса тӑратӑп. Студентсен ушкӑнӗ, мӗнле каламалла, кашни кун ӗҫлетпӗр, кашни кун студентсене хамӑрӑн чӗресене чуна паратпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. Мӗн ӗҫлет-ха ҫак студентсен ушкӑнӗ? Халь ӗнтӗ сесси тапхӑрӗ чухне нумаях тытмарӑмӑр студентсене, ҫавӑнпа та уявсем мӗнле калама, йӗркевӗсене шухӑшласа лартӑмӑр, мӗнлерех ирттермелле тесе. Ҫавӑнпа та ку 2021 ҫула питӗ пысӑк ӗмӗтсем. Ҫав ӗмӗтсене пурнӑҫлама тӗрлӗ уявсем кашни кунах та, кашни кун пулмасан та кашни эрнере уявсем ирттермелле шухӑш пур. Ҫавӑнпа та халӗ вара сесси тапхӑрӗ умӗн пирӗн «Студентам от студентов» ятлӑ уяв иртсе кайрӗ. Халӗ те вӑл пырать. Ҫав уявра «Студентам от студентов» студентсем урӑх студентсене пӗрремӗш, иккӗмӗш курсра вӗренекенсене хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ. Хӑйсем мӗн ӗҫленӗ ӗҫӗсем пирки, пултарулӑх пирки тӗрлӗ, мӗнле каламалла, мотиваци, мотиваци евӗрлӗ темӑсемпе калаҫаҫҫӗ. Ҫакӑ мӗн тума кирлӗ? Мӗнле каламалла, кашни студент тӗрлӗ уявсене тухса ҫӳреймест, тӗрлӗ форумсене ҫӳреймест, анчах та кам тухса кайса килнӗ, хӑйӗн валли ӑс пӗлӳ пухнӑ, ҫав студентсем урӑх студентсемпе те мӗнле каламалла, хутшӑнаяҫҫӗ. Хутшӑнаяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пысӑк, мӗнле каламалла, аван, лайӑх май паллаштарма ҫав япаласемпе. Питӗ кӑмӑллӑ, Наташа, санпа калаҫма тата та кӑмӑллӑрах. Ҫак самантра ахӑртнех сенкер экран умӗнче студент пулма ӗмӗтленекен шкул ачисем лараҫҫӗ. Эпир вӗсене урӑхла абитуриентсем тетпӗр. Вӗсене эсӗ мӗн суннӑ пулӑттӑнччӗ-ши? Эпӗ пулас студентсене хамӑрӑн пулас професси ӗҫне вӗренекен вырӑна чӑнах та чӗрепе суйламалла тесе сунатӑп. Чӗрепе суйламалла, чӗрепе суйламалла. Чӗрепе суйласан вара пӗтӗмпех чиперех пулать тесе шутлатӑп. Чи кирли вара вӗренмелле, вӗренесси. Шкулта вӗреннӗ пулсассӑн малтан вара пурнӑҫра ҫӑмӑл пулать тесе шутлатӑп. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, Наташа, санӑн умра тата нумай-нумай ҫитӗнӳ пултӑрччӗ. Шурӑ Шупашкартах юласса шанатпӑр. Пире ҫакӑн пек хастар та мухтавлӑ, чӑн чӑваш чунлӑ пикесем кирлех. Пирӗн тӗпелте хисеплӗ телекураканӑмӑрсем Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗ, хастар та пултаруллӑ, маттур яш-кӗрӗм Наташа Рахманова пулчӗ. Студент пурнӑҫӗ чӗре уҫҫи тесе палӑртрӗ. Апла пулсассӑн чӗре уҫҫи ятлӑ илемлӗ юрра халех эфира васкататпӑр. Ӑна Алина Михайлова тата Леонид Антонов шӑрантараҫҫӗ. Чӗрене ют ҫын кӗреймӗ, ҫакна ун ҫине ҫара. Вара та уҫма пӗлеймӗ ун ҫимӑн алӑра. Йӑл кулса тиветрен ҫулӑм, эсӗ эс ман чӗрере. Ах, тинех ҫуралчӗ туйӑм туртӑнать чун сан енне. Пӗр сан. Сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купаллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купаллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Сассуна килӗштеретӗп, илӗртет сан кӑмӑлу. Саншӑн ухмаха еретӗп, ҫиҫӗм евӗр юрату. Пӗр сана савӑнтармашкӑн эп упрана туяма. Хӗр эс чӗреме тархасшӑн хӑнна мар хуҫа пулса. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купаллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купаллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Эп сана шырарӑм, тупрӑм хамӑн телее тинех. Пӗр сана саватӑп чунӑм, манӑн ӑраскал эсех. Ӗмӗрех сана сӗнетӗп хамӑн чӗрене чуна. Сансӑр пурнӑҫ ҫук пӗлетӗп, пирӗн мӑшӑр пулмалла. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купаллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купаллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Юратсан кӑна купаллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купаллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Пӗр сана савниҫӗм калӑп, хӑш тӗлте чӗре уҫҫи. Юратсан кӑна купаллӑ пулӑн эс ун хуҫи. Юлташсем, эпир малалла пултаруллӑ студентсемпе паллашатпӑр. Ҫавӑнпа та халӗ тепӗр яш хитре хӗрпе паллаштарас килет сире. Ҫапла мухтав Турра паянхи кун шкултан вӗренсе тухакансем ӑҫта каяс, еплерех пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухас тесе суйлав туса ирттерме пултараҫҫӗ. Ӑҫта чунӗ туртать, ҫавӑнта вӗсем пӗлӳ пухма пултараҫҫӗ. Паянхи ир эпир хамӑр тӗпеле лайӑх пӗлӳ паракан, чӑваш чунлӑ чипер яш-кӗрӗме кӑларакан хастар вӗренекенсене йыхравлас терӗмӗр. Вӗсенчен пӗри Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультетӗнче пӗлӳ пухакан Анастасия Сидорова. Настя, сывлӑх сунатпӑр! Салам пултӑр сире те. Уяв ячӗпе саламлатпӑр сана. Мӗн туятӑн-ха паянхи кун эсӗ хӑвӑн чунунта? Питӗ пысӑк тав сире. Темле хавхалануллӑ кӑмӑл-туйӑм паян пурте саламлаҫҫӗ. Эсир те акӑ эфира чӗнтӗр, ку та, паллах, маншӑн парне пек пулчӗ темелле. Питӗ аван. Акӑ эсӗ чӑваш филологи уйрӑмӗнче иккӗмӗш курсра пӗлӳ пухатӑн. Тӗплӗнрех каласа кӑтарт-ха, вот хӑҫан эсӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ пирки илтрӗн? Мӗншӗн шӑпах та ҫакӑнта вӗренме кайма шут тытрӑн? Мӗншӗн Наташӑпа Чӑваш патшалӑх педагогика университетне каймарӑн? Пӗтӗмпех каласа кӑтарт-ха. Эпӗ Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче иккӗмӗш курсра ӑс пухатӑп. Мӗнле калас, мӗншӗн шӑпах ҫакӑнта? Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухнех чӑваш чӗлхине юрататтӑмччӗ, халӗ те питӗ юрататӑп. Тӗрлӗ уявсене, конкурссене ертсе пыраттӑмччӗ шӑпах чӑвашла. Ялти культура ҫуртӗнче те чӑвашла мероприятисене нумай ертсе пынӑ. Чӑвашла сӑвӑсем калама ҫӳренӗ, конференцисене, конкурссене. Ҫапла чӑвашлӑхшӑн ҫунса тӑнӑ тесен те йӑнӑшмастӑп пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫак факультет пирки эпӗ шкулта вӗреннӗ чухнех пӗлнӗ ӗнтӗ, интернет уҫлӑхӗнче те, унта паллакансем те ӗнтӗ вӗренсе тухнӑ, тӑвансем те пур вӗренсе тухнисем. Ҫапла шутларӑм та саккӑрмӗш класранпах вара ҫапла тӗллев лартса ҫак факультета вӗренме кӗрес терӗм. Ман тӗллев вара пурнӑҫланчӗ. Шкулта вӗреннӗ чухнех шут тытрӑм тесе каларӑн-ха. Хӑш шкулта вӗреннӗ-ха эс? Ҫакӑн пирки каласа пар-ха. Эпӗ Елчӗк районӗнчен, Аслӑ Таяпа ялӗнчен тӑххӑрмӗш класс таран эпӗ хам ялта ӑс пухнӑ, хам ялти шкулта. Кайран вара 11-мӗш классене эпӗ Елчӗк шкулне вӗренме кайнӑ. Паянхи кун сана Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ пухма килӗшет-и? Паллах, килӗшет. Пирӗн Наташа каланӑ пекех вӗресе тӑрать студент пурнӑҫӗ. Кашни кун мӗн те пулсассӑн ҫӗнни вӗренетпӗр, мӗн те пулсассӑн хамра кирлине тупатпӑр, тӗрлӗ мероприятисенче, конкурссенче хутшӑнатпӑр, студентсемпе калаҫатпӑр, хамра валли юлташсем тупатпӑр. Ҫапла вӗресе кӗрлесе тӑрать студент пурнӑҫӗ. Санӑн сесси пӗтнӗ-и вара? Ҫапла манӑн тӑватӑ кун каялла сесси пӗтрӗ. Мӗнле лайӑх. Мӗнлерех паллӑсемпе вӗҫлерӗн? Эпӗ те пиллӗклӗх пурне те пиллӗклӗх тытса тухма пултартӑм, сессине хупма пултартӑм. Йывӑр сесси пулнӑ, Настя. Сӗре йывӑр сесси пулнӑ. Тарӑннӑн сывларӑн, йывӑр пулчӗ? Мӗнле каламалла ӗнтӗ, ниҫта та ҫӑмӑл мар хальхи пурнӑҫра вӗренсессӗн веҫех пулать. Еплерех вӗрентекенсем ӑс параҫҫӗ-ха сире? Пирӗн кашни преподаватель студентшӑн питӗ ҫывӑх. Вӗсем пурте пирӗншӗн тӑрӑшаҫҫӗ, пире яланах хавхалантарса пыраҫҫӗ. Мӗнле те пулсассӑн кирек мӗнле, мӗнле каламалла, кирек хӑш вӑхӑтра та вӗсем пире алӑ пама хатӗр. Пурте пирӗншӗн чӑнах та ҫывӑх ҫын вырӑнӗнче. Эсӗ ак халь иккӗмӗш курсра вӗренетӗн. Тӑватӑ курс вӗренеҫҫӗ халь студентсем? Ҫапла. Тӑватӑ курс. Кайран вара икӗ ҫул тата магистратура вӗренмелле. Магистратурӑна каясшӑн вара эсир пуласлӑх пирки шутланӑ эсӗ мӗнле тӗлсем хӑвӑнна лартан эсӗ? Магистратурӑна каяс шухӑшсем пур, анчах та хальлӗхе пирӗн уйрӑмра магистратура ҫукка, анчах та ӑна ҫитес вӑхӑтра уҫатпӑр тесе шантарчӗҫ, пӗлтерчӗҫ. Пӗрлех вӗренетпӗр пуль-ха Настьӑпа магистратурӑра. Эс те каясшӑн-и? Паллах, ма тесессӗн, чӑнласах та Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультетне ҫаклансассӑн унтан пӗлетӗн-и, диссертаци хатӗрлесе доцент пулмасӑр та каяс килмест. Эс тата тепӗр икӗ ҫул ҫакӑн пек сессисем, экзаменсем тӑрӑх ҫӳресшӗн Хаваспах. Пирӗн факультетра вӗренесси, Дима, вӑл вышкайсӑр пысӑк телей. Эпӗ унта пӗлӳ пухнӑ чухне хама темӗнле ытти студентсенчен урӑхла туяттӑмччӗ. Ма тесессӗн пирӗн факультетра чӑнласах та чӑвашлӑх туйӑмӗ унта выляса тӑрать, янӑраса тӑрать темелле. Унта тӑванлӑх туйӑмӗ пӗрремӗш вырӑнта. Ҫавӑнпа та хӑнана кайнӑ пек чупсах каяп, Дима. Ҫапла питӗ тӗрӗс. те каймастӑп ҫук. Эп сана пӗрлех ҫавӑтса каятӑп. Ахальтен мар ӗнтӗ, Настя, эпир паян сана йыхравланӑ. Эсӗ пултаруллӑ студент. Пӗрремӗш курсра пӗлӳ пухакансем манӑн ҫак Настя Сидорова пек пулас килет теҫҫӗ. Вӑл мӗнле хитре ертсе пырать, мӗнле аван сӑвӑсем калать. Тата вӑл кӑҫал Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫ пулнӑ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа сана ҫакӑн пек сумлӑ, пысӑк хисепе тивӗҫ пулнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Эсӗ чӑнласах та сӑвӑсем вӑйлӑ калатӑн, ҫапла-и? Тавтапуҫ, веҫех мухтасах пӗтертӗр, вӑтантарса ятӑр. Сӑвӑсем калама юрататӑп. Шкултанпах эпӗ тӗрлӗ конкурссене хутшӑнаттӑм, малти вырӑнсене йышӑнаттӑм республика шайӗнче те, район шайӗнче те. Ҫапла питӗ килӗшет мана сӑвӑсем калама. Хам та пушӑ вӑхӑт пулсассӑн ҫыркалатӑп сӑвӑсем. Дима вара ҫав тери кӑмӑллать пирӗн тӗпеле килекен хӑнасем сӑвӑсем вуласа панине ҫакӑн пек аллине туса итлесе ларма. Настя. Хӗл Мучи пек кӗтетпӗр, атя кала. Ҫапла паянхи калаҫӑва та илемлӗ сӑвӑпах вӗҫлер пулӗ. Халь веҫех ҫухалсах кайрӑм ӗнтӗ, мӗнле сӑвӑ сире каласа парам-ши? Пуҫа. Мӗн килет пуҫа, ҫавна каласа пама пултаратӑн. Эсӗ аса илнӗ хушӑра эпир вара Димӑпа саламлама пултаратпӑр. Студентсен кунӗпе Настьӑна мӗнпур ыррине сунатпӑр. Мӗнех, ҫак факультета пӗтӗм ҫара пиллӗк паллӑпа вӗҫлемелле пултӑрччӗ. Аса илтӗн-и? Темскер пуҫа хальлӗхе пырса кӗмерӗ-ха. Сесси пӗтнӗ тенӗ, веҫ пуҫран веҫ тухса кайнӑ унта. Астумастӑн эсӗ, сесси пӗтнӗ хыҫҫӑн ним пирки те шутлас килмест те ун чухне. Ҫавӑнпа та вуламасан та пултаран, Настя. Юрать манӑн ҫакна кӑна каласа хӑварас килет. Ҫеҫпӗл Мишши ҫырнӑ пек пӗтӗм хастар ҫамрӑк чӑвашсене хастарлӑ, хытутӑмлӑ пулӑр тесе пӗтӗм студентсене паянхи уяв ячӗпе саламлас килет. Чӑннипех те вӗренме килсессӗн хастарлӑ, хытутӑмлӑ пулӑр, нимрен те ан хӑрӑр. Эпир вара аслӑрах курсра вӗренекен студентсем сире яланах пулӑшма хатӗр. Ой, мӗнле маттур, алӑ ҫупсах саламлар пулӗ паянхи кун сенкер экран умӗнче ларакан пур студента та тата пур Татьянӑна та. Сӑваплӑ уявпа сире ӗмӗтӗрсем пурнӑҫланччӑр, тӗллевӗрсем кун ҫути курччӑр. Ир пулсан кӑларӑм вара ҫак тӗллевсене, ӗмӗтсене пурнӑҫлама савӑк кӑмӑл-туйӑм кулленех парнелетӗр. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр, сире мӗнпур ыррине сунатпӑр. Паянхи ир, ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗсем эпир, Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Шагарова тепре тӗл пуличчен юлташсем тепӗр хут мӗнпур студентсене тата мӗнпур Татьянӑна уяв ячӗпе саламлатпӑр. Александр Сорокин тата Людмила Семенова репертуарӗнчи «Алла купӑс парӑр-ха» ятлӑ илемлӗ юрра эфира халех кӑларатпӑр. Сесси вӗҫленӗ студентсен алла купӑс тытса ура хыҫса ташламалли кӑна юлать тепӗр хут уяв ячӗпе сире. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Менелекрен купӑспа кӗтсе илнӗ уява. Кӗрекере юрапа саламланӑ тӑвана. Тус-тӑвана пуҫтарса туй пуҫланӑ ял-йышпа. Ҫамрӑксене пил парса ташша тухнӑ купӑспа. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Салтакне те ыр сунса ӑсатнӑ хут купӑспа. Унӑн ҫепӗҫ кӗввипе сыв пуллашнӑ савнипе. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама. Алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама. Хут купӑсне калӑр-ха, янраттарса савӑнса. Хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫра чи илемли.